naghapot da si Bornok kay Lola Basyon. Sabi ni Bornok, ngayala, ano po ngayala ang kinagadan ni Lolo Gimo? Alam mo man ang mga lolo tayo. Ayun. Sabi man ni Lola Basyon, sige, Bornok, por dahil nasa tamang edad ka na, iistorya ko na sa imo at ikinagadan ni Lolo mo Gimo. Inatake ito sa puso. Inatake ito sa puso kan aldaw ni na Domingo na umaagahon. Itong kinagadan ni Lolo mo Gimo, sinday ka pa pinapangaki kang panahon na ito. Taong 1980. Hala ba? Nakirius na naman si Bornok mga pangga. Ano po lolang tanong mga po ta inatake. Si Lolo Mugimo, kami gorang na, gusto pa man ni Lolo Mugimo makakunyang paman, kung baga sa manok makakikig paman. No. Gusto pa man ni Lolo Gimo, dadawa may edad na makalamuyo paman. Understood ta na yan, dahil ta na pag-elaborate Nagapot naman si Bornok, tano po Lola, Domingong maagahon ito inatake sa puso na, siyempre, Nonoy, may edad na. Gusto niya pa man maka-score. Pigsasabay niya sa bagting kang kampana to yung Domingo. Sinasabay sa bagting, Tara mo ang bagting kang kampana mga pangga medyo luway-luway sa na iyan. Siyempre, since nagurang na, ang kada atras abantik, luway-luway sa naman. Aaragihan taman iyan. Pwera suba, aaragihan taman yan mga tugang kitan, mga hobing pa. Aaragihan tayang gabo. Kada mabagting ang kampana, mabagting yan luway-luway. Ting! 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 Luway-luway baga Sinasabay ni Lolo mo Gimo sa bagting kan kampanaan atras abanti. Nagapot naman si Bornok, Lola Basyon, paano nangyaring inatake sa puso si Lolo Gimo? Linuluway-luway man palan? Kumbaga, conforme sa bagting ang kayas, Sabi ni Lola Basyon, siyempre, Nonoy, kan Domingong itong maagahon, bakong bagting kang kampana kan ang nadangog ni Lolo mo? Ang nadangog ni Lolo mo? No. Bagting kan kampana kan paratinda kan ice cream? Kung so bagting kang kampana luway-luway, so bagting kan para ice cream, labo-labo! Duman inatagi si Lulugi mo! Delikado pa lang pag pigsasabay mo conforme sa bagting kang kampana. Kung bakong kampana ang madangog mo kon sukaling kagingkan para tindanin ice cream, ay labo-labo ito! Labo-labo! Kumbaga, so, kampana mga pangga, ang bagting, ang tiyempo niya, garo lang siya, chacha, atras abanti ka lang. Ang tiyempo kan bagting kan pakaling-kaging kan para tindanin ice cream mga pangga, Zumba.